Baju jas masepari nganggo sepatu buung. Adi buung, arah ujan balas baju jas, Bang. Nah, payu jangan nganggo jas. Langsung, tak langsung, enak carane. Saluk, minyak oyong, perempat langsung makan, Asia. Tapi yolah, nggak tahu ngalih tes. Yolah, nggak tahu ngalih tes. Ngalih suara. Itu, itu, lek cang di Badung ada suara jumah, jangan cang sing maan suara. Cang jumah, sing mapilih, si mangi ori sing ngalih suara. Alat itu, Memang, memang. Di luar umah ci ada toko bangunan. Yu, oh, ya. Mani semengan meli gunting séng. Tetep bungut ci ané betenan. Pang nyak seimbang bungut ci duran jak bungut ci betenan. Pang lebih lemuh ci ngolék cang.